gobeithio bod chi gyd yn iawn, a chroeso i Glwb Creu Cyw. Nawr de heddi, i ni mynd i greu nod llyfr, sef rhywbeth chi'n rhoi yn eich llyfr i wneud yn siŵr bod chi'n gwybod le chi wedi cyrraedd. Nawr, yn fan hyn, mae gyda fi fochyn. Dwi wedi creu'r mochyn bach yma yn barod. Dyma fe yn fan hyn. A wedyn, dwi wedi creu neidr hefyd yn barod. Ond o'n i'n meddwl, gyda chi gyd heddi, bydden ni'n gallu creu buwch. Nawr te, i ddechrau, mae angen papur, darn sgwar o bapur, fel hyn, fel sydd gyda fi fan hyn. Ac ar gyfer y buwch, mae angen y pin ffelt D yma i wneud patrwm ar y papur. Nawr, mae gyda lot o wartheg smotiau D yn dos e ar y croen. Felly, beth am i chi i greu'r patrwm yma ar y papur fel fi fan hyn. Dyna ni. Nawr, ydych chi gyd yn gwybod pa sŵn mae buwch yn neud? Ydych chi? O, dwi'n clywed sawl un ohonoch chi'n neud y sŵn moo, dy fe? Nawr, dwi'n clywed nhw bob bore a bob nos, a pan maen nhw'n mynd mewn i odro bob bore a bob nos yn neud sŵn, achos mae yna wartheg du a gwyn yn y cae tu ôl y tŷ yn fan hyn. Ond mae yna bob mathau o wahanol fathau o wartheg yn dos e. Ond dwi wedi penderfynu wneud rhai du a gwyn fel sy'n yn y cae. Felly dyna ni. Unrhyw siap smotiau chi eisiau. Gwych. Nawr te, dwi wedi paratoi un o'r rhain yn barod, ond cariwch chi mlaen i wneud y patrwm yna am ychydig. Nawr te, fan hyn, mae gyda fi'r papur. Fel hyn. Nawr te. I wneud y nod llyfr, mae angen wneud ychydig o origami, sef plygu papur. Mae'n digon hawdd. Mae angen i chi ganolbwyntio ychydig, iawn, a dilyn fi. Nawr te, mae angen i chi droi'r papur i fod fel siap diamwnt. Wedyn, plygu'r papur yn ei hanner fel hyn. Lan i'r top fel yna. I greu siap triongl. Wedyn, mae angen plygu'r gornel waelod yma lan i'r pigyn top yma fan hyn. Felly, plygwch i fyny. Fel yna. Da iawn. A'r un peth wedyn gyda'r gornel arall yn fan hyn. Felly, lan i'r pigyn top. Fel yna. A nawr, mae gyda chi siap diamwnt yn llai, yn dos e? Nawr, agorwch rheina nôl, fel yna, i gael y triongl eto. A nesa, mae angen i chi godi'r darn top yn fan hyn. Dyna ni. A'i blygu lawr i'r gwaelod fel yna. Dyna ni. Da iawn chi. A'i blygu fel yna. Gwych. Nawr, ni bron a gorffen. Un cam ar ôl. Nawr te, chi'n cymryd y gornel waelod yma yn fan hyn, a'i blygu tu mewn i'r boced yna i chi newydd greu. Ni gwthio fe mewn fyna. Dyna ni. Gyda chi siap tebyg i fel yna wedyn. Dyna ni, newn ni drial yr un peth gyda'r ochr draw eto. Y gornel yma, gornel waelod yma lan, a'i blygu tu mewn i'r boced. Reit lawr. A dyna ni. Mae gyda chi nod llyfr. Nawr, mae angen gwneud hwn i edrych ychydig mwy fel buwch. Felly, ni'n mynd i roi llyged gwirion yn fan hyn. Nawr, os nag os da chi lyged gwirion, wedyn peidiwch â phoeni achos allwch chi greu llyged eich hunain gyda darn o bapur gwyn a pin ffelt D a wedyn torri nhw mas. Nawr, rhowch y llyged yn fan hyn, fel yna, ac un arall 2 lygad, fel yna, gwych. A
nawr nesa, beth arall sydd gyda buwch? Ie, trwyn. Nawr dwi'n mynd i ddefnyddio'r darn pinc yma ar gyfer y trwyn, felly mae angen wneud siap hirgrwn. Cylch hir fel yna. Dyna ni. Fel yna, a wedyn torri'r siap yna mas gyda siswrn. Nawr byddwch yn ofalus yn defnyddio siswrn. Gofynnwch am help oedolyn falle gyda'r darn yma. Dyna ni. Dorri'r siap yna mas. Gwych. A nawr, mae angen glido'r siap yna arno i'r nod llyfr o dan y llyged. Ni. A wedyn rhoi dot yma ac un arall yn yna. Gwych. Nawr, mae un peth arall ar ôl. Y clistiau. Nawr te. I greu'r clistiau, dwi'n mynd i wneud clistiau D i'r fuwch. Felly mae angen y pin felt eto. A newch 2 siap triongl ar eich papurau chi. Felly triongl fel yna a triongl arall fel yna. A wedyn lliwiwch nhw mewn. Dyna ni. Gwych. A nesa mae angen torri'r rhain mas hefyd. Fel wnaethoch chi gyda'r trwyn. Felly byddwch yn ofalus gyda'r siswrn yna eto. Nawr, so ni eisiau neb i cael doler, felly gofynnwch am help oedolyn i wneud y darn yma. 1 yn barod. 2 yn barod. Nawr, ten y gyd sydd angen wneud nawr yw glido'r glist yma arno i'r nod llyfr. Uwch ben y llyged fyna. Ac un arall. Dyna ni! O, buwch fel nod llyfr. Felly dwi wedi creu buwch, mochyn a neidr. Ond allwch chi greu unrhyw anifail i chi eisiau. O, dwi'n barod i ddarllen nawr, dwi'n meddwl. Ac os ydych chi gyd yn mynd ati i greu, wel, postiwch luniau o'ch campweithiau chi, a wedyn tagiwch ni hefyd fel bod ni gyd yn gallu gweld nhw. Gwych! O, nes i fwynhau hwnna.